Ni chwraini sak hamya wngya khe ba tamo boktwi bemar. Asai mani no bo ai kheno wngwi phaio. Asai mani simi. Goro khana ang je 2 bosor 4 mas kai tongo. Asai khe mator nai khe ang satai ang satai kai. Takhai bari kha. Doctor o thanjal chwng twlang khainai. O sala mani samaya bo bo baira twlang ni hino chini rang khoksa kori jani chwng tamai twlang kha. Oboni bago o tak nok bai khe mak turung jaga pili. Ano salam di tongmani tongmaliya. Ha goro chi dai ma simo go. Ha ta khai jana. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukum. O lamsogo khajani takhuk tai bukhuk song, chwng jotono sai mano, lai thangnai January salmari o Chichingsora bisini chini takhuk Moniram Tripura ni sajla Kisti Tripura no Kolkata haste o sak hamnogo. E Tripura haste ni kha gwnang, maya gwnang lukurok bono hamjagwi khairogwi chubawi Kolkata haste o bini sak treatment ni bagwi rohorjakmani. Phiyaba chwng jotono sai mano khajani takhuk tai bukhuk song. Chini takhuk Kisti Tripura bo tai nogo kiphilwi phailai, phaimanliya. Jotono kha khamjak nok nukhungni borokrok tai Tripura haste gwnangwino Kisti Tripura hwnkha khe jotono sinibaikha. Yak siyagra kami amchai bazar hatio thangkha hwnkha khe Kisti Tripurani kok mangno salai tonglaio. Abo hai kheno chubawi bono hamwi phaijak tong hwnwi rohormani, phiyaba nogo kiphil phailiya. Chwng nugwi mankha social media ni bwkhaktwi khlaiwi lai thangnai 16 tarikni salmari 7:10 phungni jorao no bini langma Kolkata haste o no langma ari langmani. Nogo kiphilwi twi manliya Tripura haste gwnangwi bono je chubawi rohornai takhuk tei bukhuk song belai kheno kha khamlaijak, belai kheno chubamani bisingtwi khlai bono hamrijak tumano hwnwi phailaijakmani. Phiyaba tini chwng khwnai mankha buma song nogo phailaijak, tei bongni nok nukhungrok, kebo khoroksa phano nok nukhungo kwrwi obo bolong khaui tongjak hwnwi chwng khwnai mankha. Bini dada bo hogwi tonmani bisingtwi khlai kisisa tabuk, kaham tongjak nok nukhung. Phaidi twrwk twrwk khlai chwng kwrwnglaiyano, bo hai khe aro thangmani yagulo, bo twi patikha wngya khe ba borok je nok nukhung phaimani yagulo, sabo chubakha, saboni bisingtwi phaimankha, aborokno chwng twrwk twrwk borokni khuktwino khwnaina halaiano. Phaidi mangpili tisanai takhuk chwng bisingo. Khajani takhuk tei bukhuk song chwng nugwi mankha, bukhuk Kisti Tripurani buma. Belai kheno kha khamjak. Tamoni hwnmale Tripura haste gwnangwino jotono saui mano. Kisti Tripura no yak siyagra thangkha hwnkhe kami amchai bini mung no bui khulai tonglaimani. Aswk khaino hamjakha, aswk khaino chubakha. Phiyaba tini nogo kwthang kiphilwi tubui manliya. Phaidi chwng buma to belai kheno kha khamjak. Abo haino ang sak baithang bo haino kha khamjak. Tripura haste gwnangwino takhuk bukhuk rok bono je chubanai rok belai kheno kha khamjak. Buma bai kwrwng lainai. To onek cheresta khaikha joto lukurok bo chwngno chubagwi. Bongni hamjakma bai se chwng thanjamani chini to khoksa se yapha korija. Obai thangwi ani basano salam di tongmani tongmaliya. Ha goro chi dai ma simo go. Ha ta khai jana. Kwthwi bo mamuliya. Orono phobwi ma sibuka. Kintu joto chubakha, bono aswk chubakha, borokno chubaya thung se bono aswk chubakha, chwngbo nugo. Bongni hamjakma bai se chwng thango. Hinkhe chini to yapha rang khoksa se kwrwi aphugo, obo se thangwi todoi tomano salamoi hinwi chongwi tongmani no hase hamjwk bo, hinkhe ang aphulai bakha chongkha hamkha jokhon tei chwng 6 mas tongkhai phaiwi aro 12ta chemo ladi hin bok samani, hinkhe chwng soita chemo top complete khai no, ejang Tripura phai phung Agartala chemo aro soita rok phainani chongwi tongna bo. Koi mas rok tongwi jak khna norok? Chwng oro 7 mas rok kalaikha. Norok jokhon aro Kolkata hasteni nogo kiphil phaina phuru, chwng to social media ni bwkhak twi khlai nugwi mankha je norok nogo phainani bagwi rang rok kaliya. Bo hai khe phailaikha? Rang kwrwi, chini sir Poldang so se chwng lakhono ticket khaiwi, ayai khe chwng phaimaya. Nini sajalani mang kwthwino nogo kiphilwi tongmanliya? Tongmaya, tongmanliya. Tongnani to onek muchukjak. Togwi simulung pung nainani muchukjak, kintu phariya. Hinkhe borok khe aro bwsalai saijoro nai. Onek sirok hwnkhe ba joto machaya, Tiprasa rok joto se machaya, obo twi se tophung chuwai horkha chwngno hinkhe ar ta khainai sibui ma phaikha phule. Acha mwnai, bo dino langma tho bini? Bini 16 tarik Mongolbar dino langma chogo, 7ta go, 7:10 aidorok. Jokhon tei langma choni wngkha ano tikhala holkha. Bopha bai thangwi salai di nong borok thani wngkha hin. Mase manaya pran thaman se nungya chwng. Aswk bai no nakholi ma tong phaikha. Aswk kai no chwng 4 ghonta ni pore chwng kwthwi malaikha. O salo no phobwi ma rwkha pili. Ata khaini ba nogo se tongmaliya hinkhe. Bono aro Kolkata hasteo no bono kasto phobwi da kabo? Phobwi, phobwi ma sibuka oro. Phobwi ma kabo. Ge rang khok puisa ni bepar kosi kori ja chwng ta borok chuba mani bai se thansa mani ba. Obo bo joto se paikha hwnkhe aswk din thai tong dong chanani khoros bono joto manai jago hinkhe. Oboni bagwi toja manliya. Lukurok khe bwswk le chuba sinai ba joto gorib mamang se hinkhe ba tophung se bwswk jono help khaikha naidi. Acha mwnai, Tripura haste gwnangwi no nini sajla Kisti Tripura no bebak no sinibaio. Tai belai kheno khabo khairogo, habo hamjago, chubo chubakha. Bono bini tongthai aswk da wngkha na, nwng buma wngwi jara chubanai lukurokno tai norok phaiphuru jwngjal achaimani jorao borom gwnang MLA Poldang subo chubakha no, nwng hoito nini sajlano phirogwi tubui manliya. Jotesto lukurok to chubakha, tamo sana muchung mwnai bo nwng borok? Joto lukurokno khulumjago ang, ani sala okra, ani ma phani soman rokno, ani sakchalai rokno, ani sala kotoi rokno yak romjago. Joto bok chubai se chwng thango, bokno jotono hambai khulumo, ano akhe chubamani bagwi nogo. Ani basan tongmaliya tophung chwngno sini phung kiphil rwi lakhonmani bagwi. Chini MLA sir Poldang songno bo belai belai hambai ma rwjago, bo aswk khe chwngno khairokjaka, bini hamjakma aswk khe no mankha chwng. Khe chini da Pohorno bo hamjakma ma rwgo, bo bo aswk khe chwngno chubakha. Oro tongwi bo chwngno daily call khaio bo swngkono. Khe chini jang jara joto tongnai Tripura rok bo joto swngkono rang holo chwngno, aikheno chwngno jotono hambai jotono khulumo. Ano chuba twi khe joto borokno chuba thung. Acha, bini to tabuk langma arimani yakheba Mongolbar o bo langma o swngcharno yakarwi thangkha. Hwnkhe kaisa kwthwi mai khlai hinwi tongo, 7 din ni abo hairok bo dino khlaijaknai. Obo khai Budbar ma khlai, Budbar ma khainai. Ai mane bo je chamani, chama nai tong joto keha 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 khai hompe chatang hino chwng khai. Akhe toi kori o bini bekereng to mambo liya, watholong khugoi, ngo toi kori hale peyoi, bo je chamani keha keha 10 taka 20 taka khe paioi, bono akhe mai roi halnai pele. 7 din ni kwthwi mai khlai, kwthwi mai khlai roi halnai, baroknai. Hwnkhe kebo phaiwi norokni nok nukhungo phaiwi kwrwngnani wngya khe ba bini kwthwi mai khlai rimani jorao kebo phaina muchungnai tongkha hwnkhe nwng tamo kobok nang tong? Jotono mane je phainani muchugwi tongnai rokno phaidi, kwthwi mai khlai chini phung nai phaidi, kwthwi to nukliya. Hwnkhe o mai khlai phung nai phaijadi pele je phainani muchungnai rok obo kasainani muchung pele. Ongo tai sanai obo ongo pele Budbar kalainai pele. Au khwnai mankhana khajani takhuk tei bukhuk song, chwng bukhuk Kistini bumani khuktwi khlaiwi chaitokha, yakheba borok Kolkata hasteo thangmani 7 mas running cholikha, bini sajlano kaham kwrwng khai nogo da kiphilwi tubui mano buini chubachuni bisingtwi khlaiwi. Kogono tongo, wanjwi kok baino tongo, chwla bwsa hwnkha hwnkhe sat rajani don, puilani thai kwtal bwthai chaitokha, 6 mas romwi nok huk swngchar o kami amchaino yakarwi bini sajlano kaham kwrwng khai da tubui mano hwnwi bini logi song bai khlaiwi. Phiyaba buma kha khamjak, au sabole kha khamya tongnai, sakni okni sajlano ahai khlai tabuk kubuni hasteo kabui ma phaijakmani. Teleke se somoi sibugo, teleke yo. Obo bo sai khwnarikha buma kha khamjakni bisingtwi khlaiwi kwbangma lukurok kha gwnang, maya gwnang lukurok chubawi khairogwi hamwi phaijak tong hwnwi rohorjakmani kiphilwi tubui manliya. Chan dukan kwrwi rakni ma sibugo. Langta se bono hakur bo thukya sakai chokjak. Toi bo pura boi tongo oro se dasoni bopha dasoni ma sibugo harogo. Nijini basa thikai. Borok mase manaya nije takchung lai yak bai tolwi se bono hakor dagwi phoi ma sibugo hwnkhe bakha pekhai tano wngo bakha phati nanayo. O khajani takhuk tei bukhuk song khale khamnaino sabole kha khamya tongnai. Ang bo kha khamo. Tripura haste gwnangwi no kha khamjak chini Kisti Tripura ni bagwi. Kami amchai Tripura haste thwgwi no bini mung yak siyagra thangkha hwnkhe Kisti Tripura bobo hai wngkha salbrum no comment khlailaimani, phone kai swnglaimani. Abono karwi bo haino i notice ni bisingo kwbangma kubuni dopharok bo haino text khai swnglaimani. Bahai wngkha, bobotwi wngkha hwnwi Hindi bola rok phano wngthung, kubuni bosong phano wngthung. Belai kheno chini Kisti Tripura no maya nanglaikha, khairokha phiyaba khajani takhuk tei bukhuk song. Au, chwng borok wngwi achai phaikha ba salsa jotono i naithokthok swngcharno yakarwi thangna nangnai. Phiyaba ul swkang wnglainai. Hwnphano tini kha khamjak nok nukhungni bororok Tripura haste gwnangwi tei kwbangma lukurok. Phiyaba bini chathai, bini tongthai, Kaitor bini jorano bono twlangwi thangkha. Bini pholano kaham kwrwng khai tongthung, DID tei suri laidi, au. Chaitokha jotesto naikolkha, khairok laikha, chuba laikha, phiyaba tamo le khainaiba. Joto ul swkangnai salsa thwinai, kha khamjak hwnphano tamo le khaisinai. Joto lukurokno chubakha. Chwng khwnai mankha bumani khuktwi borom gwnang MLA Paul Dangsu, au, belai kheno chubakha. Bini sajla kwthwi Kistini mang kwthwino tubunani bagwi bo chesta khlaikha, phiyaba tubui manliya. Buma bupha song phainani rangkhok puisa kwrwi borom gwnang MLA Paul Dangsu chubachu khlaimani bisingtwino tini borok tinino nogo sokphaio. Ani sai kisa swkang borok koktwma rohorwino ang tini ma phaio. Khwnai mankha bini bumani khuktwi khlaiwi. Phainai bwskang budbarni salmario bwsalani kwthwi mai khlai barok khlainai. Kebo borokni nok nukhungo phaina muchung kha hwnkha khe phaijadi buma koijakha. Au. Khajani takhuk tei bukhuk song tei buma hambai rikha. Jara chubai tongnai borom gwnang MLA Paul Dangsu abono karwibo kwbangma social media platform bai kwrwngjak chini Pohor, takhuk Pohor, abono karwi Kolkata hasteo samung khlai tongnai chini bukhuk Rina, tai Riya swnai borok songrok. Abo hai khe hoito buma sanani khukorok khana kok kwrwi norok chaya kha hamyarok ta uansukdi, tamo hwnkha khe buma tabuk nervous o tongo. Belai kheno kha khamjak. Abo tamo le khaisinai jotesto norok to naikha, chubakha. Phainai bwskang budbaro bini kwthwi mai khlai barok thani je phainani muchuknai phaimano aswkno, jotono no hambai.